Таатта улууһун Уус Тааттатын олохтооҕо Дмитрий Евграфов өр сылларга олохтоох оскуолаҕа туруу технология учууталынан үлэлээбитэ. Күн бүгүн кини үөрэнээччилэрэ учууталларын туйаҕын хатаран муоска, маска, тимиргэ идэтийэн туран дьарыктаналлар. Уус киһи мастырскыйыгар Уус Таатта оскуолатын үөрэнээччилэрэ ыалдьыттаатылар. Ол туһунан эһиэхэ бүгүн сарсыарда көрдөрөбүт. Дмитрий Дмитриевич Алексеевскай оройуон билиҥҥинэн Таатта улууһун Туора Күөл сэлиэнньэтигэр Дьүлэй нэһилиэгэр 1956 сыллаахха олунньу 23 күнүгэр төрөөбүтэ. Дмитрий Дмитриевич аҕата дьиэҕэ туттар иһиттэри, үлэ-хамнаска туттуллар маллары, оҕус сыарҕатыгар тиийэ уһанарын көрө улааппыт буолан, аҕатыттан тутан хаалбыт сатабылынан биһиги нэһилиэкпит мастан ууһанар бастыҥ ууһа буолар. Дмитрий Дмитриевич, бу идэҥ туһунан биһиэхэ сырдатыаҥ да? Мин бүгүн эһиги кэлэргитин билбитим, ол иһин бу манна кырата киһиэхэ мастан кыһары кыһарга бу кыра харыскол ойуутун бэлэмнээн сырабын дьэ бастаан бургулаа көрөҕүн ол кэннэ мин эһи уон олорор кэмитиэ кырата кэпсиэҕим. Бу холоро харысхал бэлиэтин бу холоро бу манна көрөҕүт бу манна миэти курдук ойуулар бааллар ону хайдах кыһаллар эбитий диэн киһи уруулаан көрүнэр бу маны бу ойуулары ону манна бу бастаан бу кириэстии сүтүк күүскэ бастаан быһан бараҥҥыт маһын сааһын хоту быһан бурдук ойуулаан көрүнэр эйэ Тата мин художественнай училищены алуон сыллааҕы бүтэрэн баран манна устаат докторского течение уонна изучителынан анана кэлбитим. Ол кэлэн бараммын икки сыл курдук үлэлээн бараммын Устаатта музыкальнай школата переходной клаһы хаҕа аһан онно оҕолору үөрэппитим. Иннэ билиҥҥин үөрэппит оҕолорбуттан холоро ааттатын Балахана Плотников, Гаврил Гаврильевич, Дмитрий Гаврильевич. Гаврил Гаврильевич муосчут уонна преподаватель билин артистский институтка. Оттон ким Плотников Дмитрий Гаврильевич буоллаҕына инструктор. Оттон бу биһиги нэһилиэкпит иһигэр Трубукин Сергей Васильевич тимир ууһа баар. Манна туохха үөрбүт оҕомонтох Малгын Владислав Владимирович Колодентиков Никита диэн бу ааспыт көтүүлэринэн көстүбүт мас ууһа баар. Инники оҕо элбэх, онто кыргыттартан эмиэ кыргыттар эмиэ үөрэммиттэр, онно Колодентиков Юлия дизайнер куоракка үлэлии сылдьар. Тасова Елена Дмитриевна диэн эмиэ архитектор дизайнер эмиэ бэйэтин идэтинэн оскуолаҕа үлэлии сылдьар. Инник оҕолор үөрэппит оҕом элбэх. Оттон бу переходной кылааска аҕуон аҕуон алтан үлэлээбитим. Дмитрий Дмитриевич 2007 аллааха Николай Денисович Неустроев аатынан Устаатта орто оскуолатыгар технология учууталынан үлэлии киирбитэ. Үлэлии киирээт да технология кабинета оҥостон оҕолору үөрэтэн, оҕолору араас выставкаларга, конкурстарга кытыннарбыта. Чэ, бу буолбут дьэ. Бу харыска бэйэтэ уже таххыбыт бу. Бу арьян гэннеме бу холоро бу харыска бэйэлэрэ бу бастакы холоро маска бэс мас бу мнаҕас мас Манна бу мас маннык оҥорор буоллаххытына уонна маска уһанар буоллаххытына бэйэҕитигэр бэйэҕитигэр да кэнники дьиэҕэ-уокка ону-маны оҥорбутун эр киһи буолан маһы хайаан да уһаныахтаах маска кыра-кыралаан инник үөрэниэххэ наада. Бу курдук бүгүн кэпсээбит дьоруойбут култуура сайдыытыгар үгүс кылаатын киллэрбит Дмитрий Дмитриевич Евграфов олоҕун оҕолору уһуйууга анаата. Кэргэнэ Лидия Ивановна эмиэ илиитигэр талааннаах иистэнньэҥ. Кылтан араас оҥоһуктары сэлээппэлэри өрөр, туостан ыаҕайалары, маллаах иһиттэри тигэр. Дмитрий Дмитриевич, Лидия Ивановна Евграфовтар түөрт оҕону төрөтөн, үөрэттэрэн, ыал оҥорон, сиэннэрин тапталларыгар уйдаран, быр-бааччы олорор дьиэ кэргэн.